अहनबदा मरु इबा पाव डिफेंस स्टाफ के चीफ बिपिन रावत महाकी लोइनबी अमसुंग अतै अतोपा मियोय तारानिथोय तोंगबा IAF के चॉपर अमा ngasi तमिलनाडु दा क्रैश तौख्रे Parliamentary Secretary oina hapkiba MLA taranithoi Office of Profit paibagi maralda disqualified taunaba DD Thaisi na file taukiba complaint adu ngasi Manipur ge governor na dismiss taukre Chief Minister N Birena Haikre BJP na Manipur miyam gi asa amadi aningba apamba khudingmak party gi election manifesto da haptuna thabakta onthokani Amadi China Institute of Medical Sciences SIMS da tamba fail oidaba mahiroi ahum pass to hanaba AIMS ki ming sizinaduna khalamba mioi ama mahiroi loop asna fagat kre Miyamna government na piba COVID-19 gi SOP sing ningthi na ngangna jatuna jathokpa matamda mask upiba sanitizer sizinabiba khutsa sengna toina hambiba amasung foot taruki distance ngakna chetpa haibasana kanglon sing asitung induna COVID-19 dagi ngakthok minasi loina na jahi tarani pangi mathakta leiba miyoi singna COVID-19 vaccine soidina kapthokyu Kurumzari Poni TV na pizaba numidangi Manipuri pau miyeng tabiriba singbu Jennifer Sarmana taram nokjari hozik pau sandok na pizari Defense Staff के Chief बिपिन रावत महाकी लोइनबी अमसुंग अतै अतोपा मियोय तारानिथोय तोंगबा IAF के चॉपर अमंगसी तमिलनाडु दा क्रैश तौख्रे IAF के MI-17V5 हेलीकॉप्टर अदु सुलुरदगी वेलिंगटन तमना पाइखिबनी हाइरी CDS General बिपिन रावत तोंगबा IAF के MI-17V5 हेलीकॉप्टर अमा तमिलनाडु की कुनूर दा एक्सीडेंट तौख्रे Accident adu karidagi thokhribano haibasi inquiry ama chathanaba order tawkhre haina Indian Air Force na Twitter da phongdokhi Defense Minister Rajnath Singh na thodok adugi matangda Prime Minister Narendra Modi da khanghankhre hairi Rajnath na thodok asigi matangda hayeng Parliament de warol thamgadori Cross adu da shokhiba yamdrabda miyoi ahum anakwa hospital amada pukhatuna laikana khre adumapu masak maming khangba ngamdri hairi MI series chopper adu sulurda leiba army base tagi take off tawkhibaga ikan kanadana Nilgiris da crash tawkhibani hairi Biren government na parliamentary secretary oina hapkiba MLA tarani thoi Office of Profit paibagi maral da disqualified taunaba DD Thaisina Englishing ani kungi October kunma thoi da file tawkhiba complaint adu ngasi Manipur gi governor na dismiss tawkhre Governor La Ganeshan Article 192 Clause 1 gi makhada Governor da piba power sizinaduna taramathoi suba Manipur Legislative Assembly gi MLA tarani thoi asi Office of Profit ki maralda disqualified tawba maram chade hairi Chief Minister N Birena Haikre BJP na Manipur miyam gi asa amadi aningba apamba khudingmak party gi election manifesto da haptuna thabakta onthokani Wafam asing asi BJP party gi election committee na sinduna Imphal gi JN Manipur Dance Academy da pangthokpa thoram amada phongdokhibani Chief Minister na ngasi BJP Manipur Pradesh ki manifesto committee na launch toriba involving public aspiration in party manifesto haiba program asigi pandam di miyam gi suggestion opinion amadi tunglam chatta apunbagi oina yaifana ba thausil kaya manifesto da haptuna thabak oina pangthokna ba hotnabani hainasu makhata na phongdokhi Ngasigi thoram aduda saruk yakiba BJP Manipur State in charge Dr. Sambit Patrana Congress ki matamda Delhi de chatuna leaders sing unana bahotna ki adubu BJP lengakna Delhi de gi Manipur da laktuna miyam gi thabak pangthokpani haina phongdokhi Ngasigi thoram aduda BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda Devi BJP Manipur Pradesh ki manifesto committee ki member MLA Sapam Ranjan MLA Rameshwar na chingba maru oiba miyoi kayana saruk yaki Mayamna through boxes or either through mail. Any suggestion manifesto that happening ba. What may happen to boxing? That had a bureau, Royal mail get through the bureau and may appeal to the mail the email simply has again Miyam asa
2022 @gmail.com. Capital letter niko. Boxing the other people learn the sigi Canada the Wiraka. Mayam the Pira want to opinion me have the lower collection the Wiraka. Manifesto Amagoy Kanda. La Catholic Matangi Sahi the Quay. Gramata Prazaga Nick Mapa Masingo. Ning the one is a gay habit with him again to be doing a walk to cleaning and what progressive Tamaga with workers Karikata Mayamna high Boshi Sakata Salakana Mayamaki Mogi opinions you collect to be doing as I was in the box to Porcodoini and then Simatamsu Yam San. China Institute of Medical Sciences SIMS tamba fail oidaba mahiroi ahum pass to hanaba AIMS kiming season aduna kihalamba mioi ama mahiroi loop asna fagatuna ngasi paumi singi mamangda puthokre Hiram asiga mari lainana kwakaichel da leba AIMS ki office da pangthokpa paugi mifam amada mahiroi loop asigi joint secretary Frankie Ningombam na haiki niyom kaina mahiroi loop asiga mari suklai lainadaba mioi amana SIMS da mahiroi ahum namduna pass to handaba yaroi haina kihalamba misak adu fagatle Hairiba misak aduna Iboyaima Hospital da SIMS tagi pass tawduna thabak tawriba misak amasu mahakna pairiba certificate adu aran bani haina izat sokpa yaba thabak sing tawramki hairi makhatana asigumba thabak asi tawduna ba mioi aduga wakhal taminare haina Frankie Ningombamna fongdoki asi haina em samadi lega miyam dan karigumba wakam karatang sangboksari madadi AIMS ki general secretary ki maming sizinaduna saina the Changduna Pera medical exam the Mairoi Kara passed on another high over Adu Isana Lali Haina Sangoseri Sigumba Tabak Tawasi Matang the Muhana of the Arroy Yam Amati Lila Yamna Nakinavan in Hajet. How Kibapung Kunmari Asda Manipur the Mioi Kunhum doing no COVID-19 positive oikre. Laina Asnamaram Ojuna Mioi Amata Sikide. Sample puna lising ama chonga humfumari test obada hairiba casing asi confirm tokibani haina Manipur government ge COVID-19 command control room na fongdokli positivity rate asi chada ama dasmik manga oiki pungfam asta mioi mapan laina astagi fagalakna discharge toki COVID-19 command control room dagi thadorapa cherol amagi matung inna hauzik state asagi COVID-19 case masing asi lak ama lising kun manga chamri kun mapan yore loinina sikhibami gi masing na lising ama chamapan marfu mangani Lakadoriba Manipur Assembly Mikhal Asida NPP na single largest party Oyuna Lengak Sembada Achoba Thodang Laugani Haina Deputy Chief Minister Amasung NPP Luchingba Y Zoykumar na ngasi fongdokre Irengbam Ongbi Nalini Elias Mema Debi intending candidate 25 Oinam A Sina Mioi Kayaga Loyana National People's Party NPP da ngasi yaukre Mayol Iroishemba Community Hall da Pangthokpa Achamba Thoram Amada Irengbam Nalini Bu Zoykumar na taram na oki Zoykumar na okpagi choram da haiki madudi National People's Party na lakadoriba tarani thoi shuba Manipur Legislative Assembly election asida single largest party oiduna lengak sembada achoba thokdang lauragani miyam ga tona tinana chatpa ngamba ama khakta ngairaba North East base toba Manipur dagi haukiba party asi NPP khaktani haiki sigi matanda ai simu thamjege koi da ana leiba koi party koi mari ka bani koi mari jisu nei bini am kanto bina koi market discuss toga karam ba candidate na pani parwaje munna decide to mutinda paidi na proba ka ba ya bai chance ka no wang ba adu mo candidate nakini koi na koi gi candidate NPP da adu sei adu 2020 da la kodi be assembly phenagam ai thasu sulai ai ado occasion so ai koi MPP koi yamna town claim taminde adu at least koi ki bilita will be the single largest party actually I will say single largest party will be kai you know to go to go chunga ai na sigi me tang ta kiteng thamminge Nauna NPP da yaukraba Irengbam Ongbi Nalini na haiki madudi NPP na North East State Singidama Khanbiba regionalism gi yang makhada North East ki state Singidamak laubiriba thodang sing asi yenglaga party asna Manipur gi election asida chawna mai pakani thazabadagi party asida changlapani NPP gi fazaba wakhalonda thazaba thamli haiki NPP haiba party asida join to bonumira sida aina
खजितंग हाइजनिंगबदा NPP हाइबा पार्टी असिदा join तौरबदी पार्टी असिदा कादुना मिहुट ओरबदी पार्टी असिगी constitution की मखादा regional की ओइबा आइगी state की करी गुंबा regional की ओइबा issue सिंगदा यामना थौना फना माइरों याबा ngамगनी हाइबा दुंबा वाखलगा लोइनना इरोइनना ngasiगी पार्टी असिदा join तौजबनी करी करम तौरगा चौखटपा खुंथांगदा चौखटपदा मतेंग पांगदुना हिमिनबा यागदगे हाइबा अदुंबा पॉलिसी प्रोग्राम दा मरुओइना खना नैनजदुना अइना नुपीसिगिदमक्ता अंगंबा होनजगनी हाइबासी ngasiगी तिनबिरिबा मयांग मफमदसु अइना फुंदोक्सरी NPP Manipur Unit के General Secretary Organization Sheikh Nurul Hassana Thoram Aduna Haiki NPP na party के manifesto da scheduled tribe status की demand asi Maitai Amadi Maitai Pangal Singda Fanghanba land reform policy na chingba policy kaya manifesto da haptuna awanba manaba khuna ema purakna ba NPP na hotnagani ngasigi thoram asida oinam is dagi yamlaba mioi kaya ga loinana NPP gi intending candidate Singh L Zayananda Usham Manglem Amadi NPP gi thaupuba Singh su saruk yaki ngasi state asige burning issues singe manung di issue amo iriba tampak ta leiriba mitai amade mitai pangan furupcha sing asi bu schedule tribe status panghanduna hills state onthokpa amadi central government job tas khak schedule tribe ki reservation loba amadi land laws uniform oihanduna kasi manaba inclusive oiba state ama ohelamba haibana chingba sing as national people's party gi sumsoi shoina torok lagadoba amade khoi ge manifesto de yorok lagadoba wafam hatani hai wafam khara se thamjaraga Amaromda Imphal East District BJP Minority Morcha gi General Secretary gi Thaupuramba Mustakim ngasi National People's Party NPP de yaukri Lagliba Taranithoi Suba Manipur Legislative Assembly election da National People's Party na chawna mai paktuna Anoba Sarkar ama semgani haiba mami ama uba amasung Khetrigau Asida Sheikh Nurul Hassana Tauriba Miyamgi Yaifana ba Thaurang Sing Urubada Apen ba Poktuna NPP de Yarakpani Haina Mustakim na Miyam da Fongdoki Khetrigau Unit ki President Yauna Tongan ba NPP gi Famnai ba Sing Yauba Sheikh Nurul Hassan gi Sangaida Mustakim bu Okpagi Achamba Thauram ama Pangthoki Mahakbu Okpagi Thauram aduda Sheikh Nurul Hassan na awon ba Iramdam Khetrigau ama Purakna ba Honariba Asida NPP da Thazabat Thamduna Party Asida Changbirakpagi damak harauba amadi nungaiba Fongdokjari haiki National People's Party da support to the Burni Amadi Toboga Luina Lunana Khetrigau Assembly constituency ge intending candidate amoina direct oina ngopseri ba yake damakta thawaya sa nauna sa Burni Amadi NPP damakta aidi lagriba mikhala sida support to butana tana kogi NPP की सदस्य आमा यामना मरुओइबा अदुमलबा पांबोममा ओयनी हाइबगी असेपा नुंगाइबा मदि थाजबा हमजबता नतना सेबयाना संबिरपगी दमका हराउता यामै नोपसरी अमदि मतम चुपगी ओना नेशनल पीपल्स पार्टी ना खोइगी कर्मी खुदिमा खोइगी लीडर्स खुदिमा को मरुओइबा दायित्व लोगना लाक्लिबा मिखल असिदा ओनबा ओहोंबा अमदि चपनवा सुखरपनवा यफबा फिदम नंगाय ओइबा खिगावमा अमदि मणिपुरमा सेमननबा होनमिनसी Paugi merak thana atin mabre amatang lominasi Tapta Institute of Fusion Music Taiphumgi Makhada Taptagi Sei Khaktada Yumpham Oiba The Voice of Taiphum Hana Mingthonba Singing Talent Hunt 4.0 Lakliba December gi tang kungamari Sogli Singani ga kungamathoi irai numittagi pangthokpa haujaragani Episode 9 Sathagadoriba Fusion Music Competition asigi winner amadi first second runner up singda pigadaba khudong sava singdi Free the Isai Semba record changba amadi Tapta musical concert ta rotation 9 sarugyahanba asina singmani akupa marol gidamak 9362109942 natraga 6009166130 da pau for you organized by Tapta Ven Music and Tapta Fan Club
ब्रेक की मतुंग तराम नोकचरी मखाताबा पाव पिजरी Kairau Kendra BJP की इंटेनिंग कैंडिडेट ओरिबा टोइजम देबानंद की थंबाल कैंपेन ngasiदagi कार amari bike rally amagaloinina hudokri kiamgai khoirom lekaida miyam gi oiba mifam amasu pangthokri Debanandana haiki community suna tariba kendra asi hiram khudingda awat apana thanba ubadagi Mikhal asi thengnanaba sem sabani BJP की कैंडिडेट ama oina Mikhal asida mai paklabadi kendra gi sothaduna leiriba mayam asi menkhatpa ngamgani haiki intending candidate ama oina kendra sigidamakta aikogi award apana thallaba aikogi kairau kendra hairiba mafam asi aikogi community suna taba jaga amani hairiba jaga asida any sector da aikogi award apana thallaba madugumba kendra ama oibasida aihakki mottagi aihakna BJP gi Narendra Modi ji amadi honorable chief minister Sri N. Beren, amadi Manipuri state ki secretary president waiba Sarda Devi ki masigumba thabak thoram makoina tawriba organization gi pamjabadagi BJP ki candidate ama oiragadi hairiba aikogi kendra sigi sotharba thabak thoram khudingmakta menkhatpa ngamgani haibagi tanjadu lawraga aihakna ngasigi thabak asi tawjaba Assam State की मनुंग चैनल रिबा Mayapur लाइबा Riverside Baptist Church Mayapur Baptist Church Union Indiana Sinduna Annual Delegate Meeting Pangthokre Masigi matangda Riverside Baptist Church BCUI gi ex Secretary R Namchung Pongna Hai Indiana lairiba Christian khudingmaki oina chawkhatpa puraknabagi damak meeting asi sinjabani Masida jat bizat lon tinadi habagi khenaba Christian lining dadi laite Christian lining dadi Hindu Muslim haiba khaide Maru oina Prabhu Jesus pu khangdaba miyoi singda khangan ba haibasna maru eba pandamni haiki Alas tarik mengata mesti hodo pergi maram sini koi kana bosu koi khana chana dulu thok thang banate koi Krishna te adubu Christian ki maram da Krishna ki Prabhu Krishna ki maram da di zat bizati lete hodik to thok apa matanda Christian ni hai na zat bizati Lon manaba area manaba ta haida bagom na tarif se koi aduna te Christian ki koi Christian machli Mankraba Kawasingbu Koma well soul winner have said when tamani koi target ni Krishna te when amamba Robo Suksta bu Kanda Bamibu Puru Sukasta Pura have said na Muruana tamani Riverside Baptist Church BCUI gi pastor Jianlung Kamain Hai ngasigi meeting asi kun mathoi suba meeting ni chahi khudingi December natroga January thada chahi amagi oina pangthokpani maru oina pangthokliba mifam asigi pangdamdi Baptist Church Union India BCUI gi manungda lairiba church singbu karam na mateng pangani amadi chawkhat hangani haibagi pandamda pangthokjabani lakliba church singi pastor singbu takpi tambibani Lakadoriba listing ani kuni toida karam na chawkat thorang paikhat kani haibagi matang da su khanaki haiki gi meeting pangthokpadi akhoi chahi gi koina December natraga January aduwaida akhoi se chahi gi amar se akhoina annual delegates meeting se mafam tungan na pangthoi ngasi sigi Mayapur haibagi mafam da Riverside Baptist Church gi mafam da loina pastor sing natraga BCY gi leadership laaga akhoi pullaga asigumba hiram asigumba festival asigumba meeting se akhoi na pangthokuni sigi meeting da akhoi na pangthok se mi lakpa se 40 to 50 adum lae adu akhoi na laaga akhoi si main oina meetings da akhoi na kari khanaba kari nainaba maramdi akhoi laaga church sing se akhoi gi BCY da laiba charges sing bu kamaina mating pangbagi kamaina charge se chawkhat hanbagi asi maramda main oina akhoi na akhoi gi sigi topic se main oina akhoi na discuss tawbani Nambol Awang Youth and Co-Education Club Nambol gi nauna samjilaba building sanga bagi thoram ama komkham awang lekai da leiba club ki office da ngasi pangthokre thoram aduda Nambol Kendro gi MLA Namai Rakam Loken club ki president Arambam Ramananda amasung Bisnupur Block Congress Committee gi hanagi president Salam Buddha Sandrana athobe meeting len sing oina saruk yaki MLA Namai Rakam Loken na haiki
Chakhatpa haibasida hawrakliba nahasing amasung club organization singna rajniti yaudaba yade. Club yaurakliba nahasing asi lekaigi chakhat thaurangda khara hena khanba ngamba miyoi singi. Makoina mikhalda afaba mihut khanbada thaudang lauduna miyamgi mihut khanba ngamgani. Miyamgi mihut oiba haibasi IAS amasung IPS oibigi mathau tade miyamgi khanba changi. Kautruk amasung Shenjam Kunogi Lamda Saba National Sports University NSU asi konsa khulgi mingda ontokpa yafam thokte. Isu asida sekmai ACG MLA Minister Letpau Hawkip amasung government yauna constitution ki mayokta konsa khulgi maikai de liba asi chapchana asengba puthokpi ragu haina Kautruk Shenjam Kuno Development Committee amadi National Sports University Construction Demand Committee anina sinduna pangthokpa Paumi Singa Unaba Amada Committee ki General Secretary Sunil Maibamna Haikri. Ngasi Press Club ta pangthokpa paugi mifam aduda mahakna makata na haiki. National Sports University sanana balam asi Shenjam Kuno amadi Kautruk na government da settlement yauna khutsinaki bani. Harau thial hairi balam asi lai harau fam thial ni masi tribal singi lam nate. Chayet nariba asida lengak asna politics tauduna konsa khulgi maikai da lep kiba tarabadi khoisau naraktuna irang haurakpa matamda lengak na daita pugadabani haina Sunil Maibamna fongdoki. Oh, si mau disuara, tam gilam ni loyal ni. Si pasar ni beli di jam ni. Si yau raga di singgilam singe. Rijapar singe. Adu mayam do. Luan mo khang kanda. Apa nama tu gomenda tham foto gomenda mo sumita kanda. Adu di yaina. Haida adu itang daw ko na kanda. Lagi hibo foto. Ngasi na kali mo na peto hiya. Mata mo na mo body sana na ko ko si. Yasu yaro usu boyo. Tawo ko kari to wi ira mo legi ba. Tawo prasad mo kari sige to hiya ba. Sina marang marang ko kamune la ko thani ha bra. Konsa ko khun ni na khang na te si. Mun sige to e no i jaga ni adu ni na. Adu bu akon mayam na kon khang do si ta pa ni si na khang do si. Kari jaga no. Kari lam. Mase go me na tham ba report mayam do. Adu mari ko pira ka go me na chami to ka. Jiribam District ki Ningsing Khunda Lairiba Jiribam Hospital asi District Hospital ra natraga Sub District Hospital ra natraga CIC ra haibasi mari lainaba authority singna khangan biu haina ngasi ayuk Jiribam da laiba Democratic Students Alliance of Manipur Desam Jiribam District Council gi office da pangtokhiba pawgi mifam amada council gi president Laistram Bilax maitaina fongdokre Hospital asigi maming asi hauzik miyam na maring marangba ama onya thengnari Desam gi maikai digi full-fledged district hospital ama ohen biu haina mari lainaba singda appeal tawzari Hospital asigi lairiba pharmacy asisu maming tagi oina thambiri mathau tawdabana maram oiraka jiriba miyam gi fangfam thokwa facility sing fangdana laire Hospital asel laifam thokwa chak sing lainaba jiribam gi miyam nakana hotna duna lakpani maram aduna mari lainaba singna akakna ba midyeng ama changbi yu haina appeal tawki Loinina mathau masakhang da basing mari lainaba singna action lobiu hairaduna hospital asigi power supply gi awaba lairiba asisu yengsin biu male amadi female water lairiba toilet sing asi fatabana patient singna changbada laina poklakadra haibagi chingna ba laire hospital asida dustbin matik chana laitriba si yengsin haningi haki miyam nasu hospital asi luna nana thamna ba hotna biu haina su bilax maitaina appeal tawki Health ki bibak paibi riba Manipur gi CM na akan ba miyeng changbi yu haina bilax na paumi singi kuthang da makata na appeal tawki ngasigi pawgi mifam aduda Desam Jiribam Council gi Secretary General M Inang Tomba Maitai Publicity Secretary Y Tomba Organization Secretary TA Santos amadi Executive Member Khoing Amba Singsu Saruk Yaki nana khoi leinabai damakta su haijaningi aduga hariba singasi Mari lainaba singnasu akaknaba midyeng sangbiduna Jiribam asi Imphal mayon lagi yamna lapna leiba district ama asida awatpana thallaba hospital asigi watliba singase mari lainaba singna akaknaba midyeng ama changbiduna hospital asi full fledged hospital haibado mapung phana district hospital mapung phaba full fledged district hospital ama ONBU haibase laingaki mari lainaba singda health supervisor Honorable Chief Minister da appeal tawjari Bisnupur District ki Advanced Intermediate College Moirang da ngasi International Day of the Girl Child gi thoram pangthokri
Thorom aduda P Premchand Chairperson CWC ICD Sur Vice Principal Advanced Intermediate College Moirang Amadi Advocate W Latana Dice the Famki Chailan Bisnupurgi Director Dr. L. P. Sakna Nupi Macha Singbu Hiram Amatada Ot Panay Betaw Bayade Masim Malemgi Oinasu Aina Yade Haina Lautokrabani Hairaduna Mipum Kuding Magna Pikli Banupi Macha Singbu Luna Taubiba Amadi Ngak Senbi Gadabani Haiki Advocate W. Latana Thorom Aduda Crime Against Women Gimatangda Wangangki Macha Singbu at any cost Mokoi Singsida Otpiba, Naibiba, Ijapanba, Kongaw Hanba, Makubuki and Bakamba Kuduma say, Malay Lord Masia, the Bani Haibagi, Magi Covenant with the treaty the signed on the Governa, Adumaba International accept of what to the Adopt Tokiwa, Dumaba, girl child, that means equity and equality in the gender perspective. Manabi Tata, Akubu being Yandaba, Manaba being Yamba, Okubu Tatito with the Bani Haibagi. Atoba wakhlol magloena hariba chochuba country memki body mems pham la kan adopt dokriba dumba international science day no adopt dokriba mo polamani Pogi manakthana atin ba break ama muglominasi Karigumba dom yumda laiba anaba singi hida kappa dressing tauba blood sample loba rice tube hapa catheterization hapa enema tobinaba experience lairaba nurse amati doctor thibada awaba thengnabirabadi wabiraganu Medline Home Nursing Care Service Manipurna pungkun mari chukna adom yumda latuna hida kappa injection piba dressing tauba feeding tube hapa catheter hapa amadi makhal kya ge anaba sing experience lairaba doctor amadi nursing tuna mating pangzari akupa marol gi damak Medline gi helpline number 9205987988 amukasu 9205987988 ta call tawna tanabiu natraga Google Play Store gi Medline app download tawna booking tawi Break matung taram nokchari makhataba pau pizari Hill Travel Council ICC More gi President Jangmang Haukipna lakadoriba Manipur gi General Election da mahak mirep oiragani haina ngasi lauthokre Karamba party da election lep kani haibasi hozik fawbagi oinadi chap chaba firep laudri haiki ngasi nungthil More da leiba Hill Travel Council More ICC gi office da pangthokiba pawgi mifum amada Jangmang Haukipna mahaki firep asi lauthokibani Mahakna makhatana haiki hokiba chahi lising ama chamapan marfutara dagi social worker ama oina miyam gi seba tawduna lakibani masida chahi tara di Hill Travel Council asigi president oina thopuraki loinana matam khara amuk council asigi potharaba matung handak chahi lising ani kun mathoi asida miyam na amuk Hill Travel Council asigi president oina khankibani lakadoriba general election asida vote lepnaba firep lawrakliba asi miyam gi chakhwat thorang paikhatuna Tengnopal district asi hena chakhwatpa puraktuna furup singi marakta nungsi chanana lemina hen bagi wakhalon laibadagani haiki mamangda social worker ama oina miyam gi damak thabak tawbada pangal thokna tawba ngamlaktaba maramna miyam gi damak mawung phaba seba tawba ngamdana lakli adubu handaki election asda miyam gi full support ka loinana 42 Tengnopal da vote lepnaba warep asi lawbani masda miyam nasu sogat piu haiki The 42 Tengnopal si international border towns uye aduga district Manipur the district mayam marak da ekoisi yam na backward gi maung da leba si ei yam so ei yaning te aduga eina yam kare haisara development gi oyo kari oyo si fatana paikhat redi district atei bu ekoina yam kare haisara chahi district ama oirega yam thina khetna basi sidi yam nungai de hai basi chu ei Samjaningi, masih lagi dapat 42 Tengnopal MLA election da lebgini hai na changsen basi marui na Tengnopal da MLA kaya kai minister su oirami adubu mayam nasu lugis policy exis policy makada international border town hai ba nadraga Chandil ma Tengnopal si development gi kan matang da yam backward oibasi sidi ekoi yamang bani hai na si mayam si Saukat Thorangni, peace and harmony khangte, ekoi mayam nung si chan leimin si, loina mayam na support to view.
Chief Medical Officer CMO Imphal East District amasung Social Welfare Department anina puna sinduna ngasi Huidrom Community Hall da COVID-19 gi ahanba amasung ani suba dose ki vaccine kapagi thoram ama pangthokre. Thoram asda Huidrom Village Development Committee na mateng pangki amasung Doctors for You gi medical team na vaccination gi thoram asi mai pakna pangthokpada achoba daitya lokre. Omicron gi Jackson thorang lokhatpo oina thoram asi sinbani hairi. Vaccine kaploi hairam basing su vaccine kapa thorak pada Huidrom Village Development Committee ki President Ais Raje na apian ba fongdorakli. Eastern Border Areas Development Authority IBADA Manipur na sinduna nongmagi oiba capacity building program on skill development gardeners ki training ama ngasi Directorate of Horticulture and Soil Conservation ki training holder pangthokre. NEC Silongi Makada Pangtokpa Thoram Aduda Organic Potok Hana Putok Nabagi Pandamda Ko Yok Naba Box Amadi Sam Gi Maru Yauna Atay Maru Marang Kayasu Thoram Aduda Yauriba Trainee Singda Yentoki Thoram Aduda MIDI's ki Mission Director K Debajata Sarmana Lomi Singi Sentok Nambi Hangat Hanaba District Integrated Honey Mission Cell Ama Atubada Linkat Naba Sarkarna Darkar Label Lam Yen Bagi Tabakana Chatari Amasung Manipur gi chingi lam kharada popi thabagi thabak tawribasi aina yade masi toktuna lomi singna sentok hena lainaba sarkar gi bibhag kaya na piriba khudong chaba kaya lauduna amadi organic farming da hena mai onsilabadi hena sentok lambi laigani haina debadatana fongdoki ibada gi project director and loyalakpa amadi horticulture and soil conservation gi additional director hani jarasu thoram aduda saruk yaki Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Jenims ke Medical Superintendent Professor K.S. Lokeshona Thadorokpa Cherol Amada Healthcare Worker Pumna Magna COVID-19 Amasung Omicron Infection Sing Khangdok Nabagi Damag RAT Amasung RT-PCR gi Thabak Sing Chatharakpada COVID Appropriate Behavior Sing Jackson Ngakuna Chatkadabani Haina Khangan Kre Nakal Amaromda Kakching Asida Indian National Congress INC gi intending candidate Oriba Yankom Nila Sandragi Youth Committee na Sinduna Kakching Kulen Pazi Laikai Loisang Bam Parengda Laiba intending candidate ki yumda COVID vaccine kapagi thoram ama pangthokre thoram aduda miyoi humfurom na COVID vaccine kap ki hairi Loktak Folklore Museum na Sinduna numit humni chupna chathagadaba Kalen Art Exhibition ama Thanga Tongrom Laikai da pangthoklagani haina Loktak Folklore Museum gi founder Tongrom Amarjitna Fongdokre Kalen Art Exhibition ki thoram gi manung chena cultural program ga loinena Manipur gi art and culture bu pukning thogatpa oina Tongbram Ahongzau Maitai Art Award lising ani kunmathoi amasung oinam Amurai Devi Memorial Photography Award lising ani kunmathoi na chingba mana singsu lanthokani hairi All Manipur Elementary School Teachers Association Amesta Zone 2 na Imphal East Housing Zonal Education Officer ZEO Zone 2 ani laibana Zone 2 gi makhada leiba oza sing amadi staff singda khudong chadaba kaya mayok na halai haina fongdokri masiga mari lainana ngasi press club ta pangthopa pawgi mifam amada Amesta Zone 2 gi General Secretary Sheikh Sirajuddin Sahana Manipur Government gi order amana M Prem Chandra bu ZEO oina November gi tang 22 da transfer tawraklaba matungda hanagi zone asigi ZEO ne lairamba Laisram Mohini Kumar ga charge pide dabadagi M Premchana self charge lauduna John Asida Mahaksu ZEO oina thabak puraki John Asida ZEO ani lerakpa maramna office asigi oza lising ani hena leiba John asigi thabak thoram pumna makta approach tawbada karamba ZEO da approach tawgadagi khangdabana charang naba khudong chadaba sing asi thokhale haina fongdoki pumna mak sing asi yengbiduna mari leinaba authority na migyang changbiduna Sarkarna Zone 2 gi ZEO oina bagi damak order thoklakhiba M Prem Chandra Singh bu from asi adumak buhanbiu haina appeal chokre hana goi zone sida ZEO oina diramba L Mohini Kumar ga charge pina dabadagi na kanora Sri kanona Prem Chandra na self charge tawraga thabak puraba matam sida Sri Mohini Kumar su adum office achida masu ZEO ni haina makoi ni puna phambadagi kagi office sida sarang naba sayadaba ri oja lising ani hena leiba zone sigi thabak pura puna makta approach to bada karamba ZEO de approach to badagi khangdaba asina sigo sarang naba kudong cha daba singji thoe
hojik akhoi marui ba dabi di Manipur government na order thok na thabi ri ba JDO se magi masagi mathau se dum tohan biu hana le ri ba JDO si Mohini Kumar na sarkar ki order ilaga ayat pa panda pibidana ba pil tabjeri Jamshedpur da pangthokadoriba under 17 women's world club ki preparation tawna bagi damak Manipur gi footballer tara Jamshedpur gi damak lakliba tang tara da Imphal thadok lakani under 17 women's world club preparation ki damak Imphal thadok lagadaba Manipur gi footballer tara adudi Moirangthem Ambika Devi Hemam Silki Devi Linda Kom Loktongbam Celia Devi Lisham Babina Devi Laishram Razia Seram Hempriya Basipam Pinku Devi Kaisham Melody Amadi Yanglem Julia Debini Hauzik Aroibeda Maru Ebe Pau Amuk Hana Pizari Defense Staff ki Chief Bipin Rawat Mahaki Loinabi amasung atai atopa miyoi tarani thoi tongba IAF ki chopper amang asi Tamil Nadu da crash tawkre Parliamentary Secretary oina hapkiba MLA tarani thoi Office of Profit paibagi Maralda disqualified taunaba DG Thaisina file tawkiba complaint adu ngasi Manipuri Governor na dismiss tawkre Chief Minister N. Birena Haikre BJP na Manipur Miyam gi asa amadi aningba apamba khudingmak party gi election manifesto da haptuna thabakta ontokani Amadi China Institute of Medical Sciences SIMS ta tamba fail oidaba mahairoi ahum pass to honaba AIMS ki ming sizinaduna khalamba mioi ama mahairoi look asna fagat kre Ngasigi oinadi Poni TV na pizaba numidangi Manipuri pau miging tabri basungbu amkana kurumzari